şu an muhtemelen kum fırtınası. Haymana'ya 7-8 kilometre kaldı. Allah Allah. Sana dedim yavaş abi yavaş. Yavaş dur. Ha, dur. Tamam ben yaktım sen yavaş. Ben sana dedim bir şey olacak. Evet şu anda Ankara'nın Polatlı ilçesinin üzerine bir toz bulutu geliyor. Bu Allah'tan. Oğlum bu ne la? Kıyamet kopuyor herhalde la. Afet, ha geldi. Gel dışarı gel.